أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدائرين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واهدنا وفقنا إلى صراطك المستقيم وآفنا وعافنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم ونشر والعمل به وفي جميع الطاعات والعبادات اللهم اغننا بالعلم وزدنا بالعلم وكرمنا بالتقوى وجمعنا بالعافية وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Semoga Allah Subhanahu wa taala kepada kita sekeluarga senantiasa meridhai, merahmati, mencintai, mengampuni. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seluruh anbiya wal mursalin, sahabat-sahabat Nabi, ahli bait Nabi, wali-waliullah, ulama dan guru-guru kita. Semoga Allah jadikan syafaat mereka itu untuk kita sekeluarga dan seluruh kaum muslimin dan muslimat, amin ya rabbal alamin. Semoga apa barakah, syafaat, rahmat, kebaikan yang Allah anugerahkan kepada Syekh Saman Al-Madani Allah sampaikan juga, Allah anugerahkan juga kepada kita sekeluarga, amin ya rabbal alamin. Di antara karamat atau kemuliaan yang Allah berikan kepada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani, yaitu bahwa nama beliau Syekh Saman Al-Madani sangatlah harum sampai sekarang. Manaqib Syekh Saman Al-Madani masih tetap dibaca. Peringatan haul wafat beliau tetap diperingati. Amalan-amalan dan wiritan-wiritan dari Syekh Saman Al-Madani masih diamalkan orang sampai sekarang. Itu keramat Syekh Saman tak? Kalau kita nih mati, paling anak kita nang maingat, nang mahauli, cucu ada tahu lagi sudah kena, buyut apa lagi, itu paling berapa tahun ada itu. Kita mati, anak nang mana ya kan, nang mahauli, nang maingat-ingat lawan kita, seumur anak tupang, cucu ada tahu lagi kena itu. Ya kah, ini Syekh Saman Al-Madani, beliau masih diperingati, haul beliau, manaqib beliau dibaca, amalan-amalan beliau pun tetap diamalkan orang sampai sekarang. Adalah Syekh Saman Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Beliau lahir di kota Madinah pada tahun 1130 Hijriah. Beliau wafat 2 Zulhijjah 1189 hari Arba. Umur beliau 59 tahun. Kita wahini 1446. Berapakah sudah haul Syekh Saman?
257 tahun. Ya kah? 2 abad setengah sudah. Sesama lawan kita nih. Ditambah pulang berapa jarak antara Madinah lawan kita Indonesia ini nah. Berapa kilometer itu? Nama Syekh Saman itu nah harumnya sampai kayak kita. Ya kan? Batasmiyah baca manaqib Syekh Saman. Maha nyari rumah, mengambil barakah baca manaqib Syekh Saman. Akad nikah malamnya manaqib Syekh Saman. Nikah yang pertama, nikah yang kedua diam-diam aja. Tumbuh berampihan kan. Ada acara apa? Ada hajat kabul, baca manaqib Syekh Saman, kabul hajatnya. Tahunnya 257 ya kah? 257 tahun sudah antara wafat Syekh Saman dan kita sekarang nih. Ya kan jauhnya masanya sudah tetap aja keciuman lagi harumnya nama Syekh Saman. Kemudian jarak Madinah kayak kita Indonesia berapa jaraknya? Kalau berpesawat 12 jam. Jaraknya 8.456 kilometer. Kada percaya hitungi pian situ. Itu jarak Indonesia Madinah. Ya kan? 8.000 kilometer lebih. Tetap aja harumnya nama Syekh Saman ini. Khususnya manaqib Syekh Saman, haul Syekh Saman, ya kan amalan Syekh Saman ini khususnya kita di Kalimantan ini kurang Banjar. Kenapa? Dikarenakan bahwa ada salah seorang dari murid Syekh Saman ada kayak kita di Kalimantan ini, yaitu Datuk Palam Ayan. Itu nang jadi kita nang Syekh Saman nih. Ya kan, manaqib Syekh Saman, haul Syekh Saman, Tarekat Samaniyah. Karena ada murid Syekh Saman yaitu Datuk Palam Ayan. Adalah Datuk Palampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Beliau lahir 15 Safar 1123. Jadi kalau dilihat tahun kelahiran ini Tuha Datuk Palampayan dari Syekh Saman. Ya kan? Tahu tuh aja Syekh Saman Datuk Palampayan mau aja mengaji lo nang Anum. Karena nang Anum pangkatnya lebih tinggi. Pada masa itu Syekh Saman lah wali kutubnya di kota Madinah, ya kan? Secara umur itu tuh Datuk Palampayan 8 tahun. Kemudian Datuk Palampayan wafat 6 Syawal 1227. Wafatnya tadi dulu Syekh Saman pulang. Karena Datuk Palampayan umur sidin 105, ya kan? Datuk Palampayan umur sidin 38, wafat Syekh Saman.
Nah jadi Datu Palampayan inilah yang beliau membawa ilmu-ilmu Syekh Saman, amalan-amalan Syekh Saman, Thariqat Samaniyah. Kemudian Datu Palampayan mengajarkan kepada anak-anak beliau, dan cucu-cucu beliau, kemudian kepada murid-murid beliau. Terus menerus generasi demi generasi keturunan Palampayan ini mengamalkan Thariqat Samaniyah sampai kepada guru kita, Guru Sakumpul. Bahari tak, ya kan? Bahari Guru Sakumpul tak. Haul bahari tak, haul besar tanggal 2 Zulhijjah itu. Haul besar bahari tak. Jadi bahari itu bermakanan nasi samen. Ya kah, iwakna bata. Batalam tuh. Jadi bahari itu ya kan nasinya tuh dibawa bulik, dijamur, dikaringkan, ya kan. Jadi karena waktu masak dibuat sebiji, ambil barakah. Kata Syekh Saman, siapa memakan makanan kami maka dia masuk surga, ya kan. Jadi maksud makanan kami ini apa? Pahamannya yang pertama dasar makanannya. Orang tuh mahaul Syekh Saman berarti keluar ya kan makanan itu jamuan Syekh Saman tuh nakanya kada bahul Syekh Saman kada keluar nasi itu. Dengan barakah memakan makanan haul nang Syekh Saman teh masuk surga insyaallah husnul khatimah barakahnya. Yang kedua, maksud makanan kami itu makanan wali-wali, iya amalan Syekh Saman. Amalan Syekh Saman itu ya makanan sidin. Nah kita mengamalkan amalan Syekh Saman, insya Allah masuk surga juga. Maksudnya husnul khatimah. Ada kain juga bahari, kain putih sapu tangan. Ya kan waktu acara awal tuh ya kalau rame bahari itu jual kain putih. Jadi baju nang sagan pakas nang bahawal itu nah kain putih itu nah. Jadi kayaknya bila meninggal dibuatakan dalam waktu meninggal dunia nah dalam manokapan ya kan. Ambil barakah kaul pakas nang ayakah ini kain nang 4 jua hadir kaul seseman. Bahari gitu tak zaman bahari nang waya ulang Guru Sakumpul bahari tak. Nah inilah ya kan mengapa nama Syekh Saman sangat harum di kita Kalimantan Selatan ini nah khususnya ya, karena ada murid Syekh Saman Al-Madani yaitu Datu Palampayan. Kata guru kita Sakumpul di antara ribuan murid Syekh Saman maka Datu Palampayan itulah nang nomor 1 jaka ibarat nang baringking nih. Nomor 1 murid Syekh Saman tuh ranking pertamanya Datu Palampayan. Nah kemudian amalan-amalan Syekh Saman ini diteruskan pulang oleh guru kita Guru Sakumpul. Ya Kasidin. Beliau kata beliau, alhamdulillah dapat izin langsung dari Rasulullah SAW menyampaikan Thariqat Samaniyah ini secara umum. Ya kan, gitu tak. Nah jadi mudahan ya kan ini kita nih di Kalimantan Selatan nih. Guru kita Guru Sakumpul. Ya kayak ibarat kata itu
kita ini mudahan sajukung, sakapal, sapasawat lawan guru kita, guru sakumpul lawan Datu Palampayan lawan Syekh Saman, ya kan? Sajalur, sajalan, sahati. Jadi mudahan Allah menolong, ya kan? Allah menolong, memberi taufik hidayah kita dapat mengamalkan amalan dari Syekh Saman Al-Madani ini. Kita ada jadah ijazahnya. Ya kalau Guru Munawar ada semalam, ya kan? Itu lengkap tak? Nang kayak Guru Munawar sama itu lengkap tuh amal Syekh Saman semuanya di situ, ya kan? Sekurang-kurangnya mudah Allah menolong sehari semalam nih kalau bisa setelah sholat subuh, setelah sholat asar, atau setelah maghrib atau setelah isya, ya kan? Kalau kada bisa juga dalam 24 jam cari mengamalkan amalan Syekh Saban nih. Kada kawa juga seminggu sekali, kada kawa juga seumur hidup sekali. Ada aja sudah kita ya Kak. Baca la ilaha illallah 1 6 Allah 6 hu 7 doanya Allah maghfirli ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham umat Sayyidina Muhammad, Allahumma sur umat Sayyidina Muhammad, Allahumma jibur umat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu sekali, diulang 4 kali. Kata beliau Syekh Saman, tidaklah naik derajatku di sisi Allah kecuali mengamalkan doa ini. Dan beliau berpesan, wahai murid-muridku, amalkanlah doa ini. Siapa yang mengamalkannya, maka namanya tercatat di dalam fadilat wali kutub. Ya, ini karamat Syekh Saman yang diberi Allah, mengamalkan amalan sidin begitu, kalau keistimewaannya. Yang pada hakikatnya karamat Syekh Saman ini adalah mukjizat Nabi Muhammad SAW. Jangan kena menyangka kena hebat amalan Syekh Saman pada amalan Nabi aja, jangan ya kah? Jangan berbanding dengan Nabi itu kalau dibanding. Kita membaca karamat wali-wali Syekh Saman hebat benar, sakti benar, hebat pada mukjizat Nabi ya kada, tetap hebat mukjizat Nabi. Karena karamat wali itu adalah pada hakikatnya mukjizat Nabi juga. Kalau ya jadi sekurang-kurangnya mengamalkan zikir lawan doa tadi. Bagus lagi membaca tawasul Syekh Saman, Allahu ya Allah ya Allah. Ya tawasul yang dikarang oleh Syekh Saman isinya doa, cuma berbentuk tawasul. Ada salawat Syekh Saman, ada doa Syekh Saman. Berkata Syekh Saman Al-Madani, man akhaza anni fala buddha an tajzibahu yadul inayah wala indal mamati wa tuhsina khawatimuhu wa yakuna min ajilas su'ada. Siapa yang dia mengambil daripadaku amalan, ya kan, mengamalkan tarekat semannya, maka kata beliau, insya Allah pastilah dia akan mendapat jazab daripada Allah. Jazab ini tarikan dari Allah. Artinya hati dan pikiran si hamba ini ditarik Allah, sehingga hati dan pikiran hamba ini hanya Allah yang dipikirkannya, yang ada. Yang ada zat Allah dengan segala kesempurnaannya. Yang lain kadada. Yang lain ini ciptaan Allah.
ya kan, mendapat ma'rifat nang khusus, mendapat ma'rifat nang tinggi. Jikalau tidak didapatnya di awal umurnya, maka dia akan mendapat di akhir umurnya. Ajar sesama. Yang kedua, wa tuhsinul khawatimuh, insyaallah dia akan mati husnul khatimah, dan dia termasuk orang yang beruntung dan selamat di dunia dan di akhirat. Ini keistimewaan tarekat Samaniyah. Ada lagi kata beliau Syekh Saman Al-Madani, tariqatuna haza kullun man dakhala fiha aghnahu Allah fid darain ad-dunya wal akhirah. Tarikat kami ini, siapa yang masuk padanya, artinya mengamalkannya, maka Allah akan mengayakannya di dunia dan di akhirat. Ya kan? Allah yang memberi. Kenapa nang itunya Syekh Saman nang mendoakan? Ya Allah, siapa nang mengamalkan amalan ulun sugihakan, siapa nang mengamalkan amalan ulun beri ma'rifat nang khusus, ya kan? Siapa yang mengamalkan amalan ulun matikan husnul khatimah, ya kan? Doa wali diperkenankan Allah. Jadi mudahan sejukung kita nih. Kita nih ya kan, jaka ibarat nih jukung datu palampayan. Nah, umpat kita di situ. Ya kan guru jukung kita, guru sekumpul. Ya kan ibarat jalan tuh, ini sudah jalan yang dirintis oleh datu palampayan. Nah, umpat ya kita nyaman kita di bawah naung datu palampayan juga sudah. Jadi memang bertarekat nih, ya kan, ini bertarekat ini memang, ini tarekat ini adalah jalan orang-orang yang bertasawuf, ya kan. Jadi kita ini ahlus sunnah wal jamaah. Jadi kalau kita Kalimantan Selatan ini, fikihnya mazhab Imam Syafi'i, tauhidnya Imam Abdul Hasan Asy'ari, tasawufnya Imam Junaid Baghdadi, Imam Ghazali, ya kan. Nah, tarikatnya Samaniyah, ya kan. Itu sama lawan kita, guru kita sekumpul lawan datu palampayan. Nah, ya kan, sejukung sehati. Mudahan kena kita di padang mahsyar, ya kan, mulai di alam barzah do, mudahan di alam barzahnya terkumpul kena datu palampayan Syekh Saman do, guru kita guru sekumpul. Di padang mahsyarnya mudahan terkumpul. Ya kan, serombongannya kita masuk surga lawan datu palampayan guru kita guru sekumpul Syekh Saman deh. Ya kan. Siapa tahu pesawatan jaga kita di padang mahsyar ini pesawatnya surga kena. Ada yang berjalan kaki nih. Ya lah, bisa kalah. Ada kayak kecepatan kilat ya kan, orang nang menyeberangi titian siratal mustaqim. Titian siratal mustaqim itu 3000 tahun berjalan kaki. 1000 tahun naik, 1000 tahun datar, 1000 tahun turun, hanya sampai ke surga. Mulai padang mahsyar menyeberang. Cuma menyeberang nih tuh kalau berjalan yang biasa tuh normal 3000 tahun. Tapi kan bilanya orangnya banyak ilmu ibadahnya, itu kecepatannya bisa nang 3 detiknya sampai enggak. Syekh Siddiq bin Umar Khan Al-Umari, ini khalifah Syekh Saman di Madinah. Ini beliau ini yang mengarang manaqib Syekh Saman. Kemudian beliau ada menceritakan di antara karamat Syekh Saman. Kata beliau adalah Syekh Zainul Abidin As-Sinari. Jadi Syekh Zainal Abidin As-Sinari ini
Beliau suatu hari duduk di hadapan rumah Syekh Saman. Lalu keluarlah Syekh Saman. Syekh Saman membawa tambikar, bahari piring dari tanah liat aja, tambikar. Keluar rumah, lalu melontar piring tambikar itu ke dinding tawing rumah Sidin. Tak dihimpat Sidin, pecah. Syekh Zainul Abidin ini, melihat majelis ini guru ada hal ada kejadian apakah sudah Lalu jadi kejadian itu pagi. Lalu sholat zuhur. Setelah sholat zuhur datangnya Sidin. Guru ulun perhatikan bisukan tadi. Pian mahimpat dinding rumah lawan tembikar. Ada apa guru? Jadi ujar Sidin, Sipulan bin Sipulan, namanya disebut oleh Sidin. Tinggalnya di Makkah. Dia sedang berada di dalam sakaratul maut. Orang yang sakaratul maut itu iblis luar biasa habis-habisan itu menggoda segala 1001 macam menggoda supaya orang ini keluar dari iman Islam. Si iblis bisa datang menyuruh abahnya, abah nak di dalam neraka. Kenapa? Karena abah Islam nang bujur nak agama Nasrani. Ini abah di dalam neraka mun maasilon abah masuk Nasrani. Makanya kada boleh di dalam iman ini ikut abah, ikut mama, ikut guru, kada boleh. Di dalam tauhid itu wajib yakin, bisi dalil sendirian. Makanya belajar tauhid. Bilanya kada mau, mama ulang datang rupa mama, si iblis datang. Ini mama ini mama dalam neraka Kenapa? Karena memeluk agama Islam nang bujur agama Yahudi Israel agama Yahudi nang bujur masuk Yahudi berlepas dari Islam. Bila ujar Syekh Saman, Sipulan bin Sipulan ini luar biasa diganggu syaitan iblis di waktu sakaratul mautnya. Jadi nang aku mehimpat tadi itu aku mehimpat iblis syaitan mengusir supaya jangan mengganggu Sipulan bin Sipulan tadi. Akhirnya dia mati tetap di dalam husnul khotimah. Syekh Samannya di Madinah anak meninggal tadi di Makkah orangnya. Lalu ujar Syekh Zainul Abidin As-Sinari, guru itu lain murid pian tuh. Sipulan bin Sipulan itu dia kada pernah hadir di majelis pian kecuali sekali aja. Lalu kata Syekh Saman, sekali cukup aku untuk memberi syafaat kepadanya. Lalu oleh Syekh Zainal Abidin As-Sinari tadi ditulis hari kejadian tadi, hari nang Sidin mehimpat dinding tadi, tanggalnya, jamnya. Lalu beliau menunggu-nunggu kalau ada orang nang ziarah ke Madinah batakon ikam orang mana. Lalu akhirnya bertemu dengan orang Makkah. Lalu bertakonnya tahulah
ikam lawan si anu si Fulan bin si Fulan, ujar nangan orang maka tahu meninggal dunia sudah. Hari apa? Ya kan hari anu jamnya pas sama lawan yang diceritakan Syekh Saman Al-Madani. Anak kita ya kan. Itu harapan kita. Jadi mudahan kita ini di dalam syafaat guru kita selumpur Dato' Palampayan Syekh Saman, ya kan, terutama di waktu kita nang sakaratul maut itu, nah mereka menolongi kita menghadapi sakaratul maut itu. Mudahan Allah meridhai, merahmati, mencintai kita. Mudahan Allah jadikan syafaat guru kita, guru sepumpur Dato' Palampayan Syekh Saman Al-Madani kepada kita sekeluarga. Berkat Nabi, berkat surah Fatihah ila hadrati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.